Eva Jedensma. Odi Odi. Ik groet de wereld even. Ik groet alle mensen. Weer een bril. Kom weer een bril, maar boy. En nee, pas me. Het staat me niet. Odi Odi. Kom tak ip chin sanga unu. Eenmaal na zonde. Tide de ma ap kerki. Domri e preken tide. Tide na de fu 1/10. Tide na de fu last money. Vooral in den kerki tide manteng. Tide na money de ala zonde domine e lafu. Ala zonde patere breiti. Want da a 1/10 o stort. Ja, tide na de fu 1/10. En eenmaal de domri e preek, tide de pastor e preek. Den apostel e preek. Den een voorganger e preeki. We misre voor preeki chinso. Kom preek aan unu chinso tide mate tu. Tide na unu kerki. Tide na winti kerki. Na unu kulturu kerki tu. Eigenlijk kom se pai mi ala zonde fu me horen aan gebed. E takip chisanga volk. Ja? Voor de wande winti gelovigen. Zo, ik wil snel iets vertellen. Ik wil een beetje praten over winti. En ik wil praten over bepaalde gewoontes van mensen. Ik had daar net een takkie met een bigissa. En het was een vruchtbare gesprek. En ik denk, ik heb er zal ik snelle live maken dier omtrent voordat het uit mijn hoofd gaat. Usabi taki, ubeyerewa wordt altijd taki manda opo, manda bilo. Manda opo, mang dena bilo. Da usapu antra taki bakataki anam inwa mana manfing. Usabu yere de taki dati toch? Ja toch? Da inkromatri mambo taki iniwa bobo yenwa. Alawasma nanga en sabi. Alasma abi en koni na en fasi. Alasma euroko na en fasi. Alasma e paksan an na en fasi. Dami be take in een vorige live voor me. Taki efwe wakananga adenki dati. Taki iniwama euroko na enfasi. Dami denk taki boom voor fout emeki. Bena a winti geloof. Omdat die iniwamang euroko na enfasi. En iniwam bobo yenwa. Iniwama feng. Dan mo leg je uit. Kom broko dat even doen volgens mij begis echt naar een onderwerp. If anyone man euroko na enfasi, da fosju stort wang, fosju bouwa oso, ga je eerst je berekeningen maken. Je gaat dan een gat graven en tejuk dik a olo, je poti bouwfolie, je brei isri, je stort naar een grind, je stort naar een skropu, bijvoorbeeld, of naar een bruin santi. Dan fosi yo haar astong. Maar if we wakananga adon denki, tak iniwa man euroko na enfasi, vooral binnen ons winti geloof, dan gaan zaken goed misgaan en uit de hand lopen. En dat is het stukje die ik wil corrigeren vanmorgen. Weten jullie waarom? Te wansan moest doen, lek fa amus doen. Ana trobi van you want taking recht of sankrong wil je de mond gebruiken om het recht te praten of te rectificeren. Nee. Theo bigi wansani, je moet een goede start maken. If you begin fout vanaf een fundament, vanaf een fundering, inaf denki taki binnen jouw winti geloof dat zaken goed gaan aflopen omdat je start fout was. Dus in een winti geloof, in uw man noma wrokona enfasi en nog kan. If me a bakru probleem, mi de na wan pa winti, da in verwijder a bakru fosi. If me abi jugu na nga famiri, want famir ma fio, atrome kunu, na yorka fio,
Fos mi gona apawinti, moet ik eerst alles reinigen. Als je je reinigingsproces hebt voldaan, dan pas praten wij over de papawinti. Dan pas praten wij over de ingi. Dan pas praten wij over de kromanti, de apuku, de leba. Dus iniwamang sa etegi mitak ya flow mano kang want iniwama euroko na enfasi. Dat wan taki isap tak ma vallende ziekte. Isap taki ma fala. Bakru en nak mitrowe. Baka name fir korsu de wismi. Dan nga her wisi e wasa pawinti no. Nga her wisi sa de wismi ye wasa ingi no. Nga her dotis ching ye jiwinti pri no. Nga her siki sami abi. Sa a winti e sikimi ye di winti prina want volgens unu na winti pre dresisma nanga her famir ma doti mim go bay apukulinga e werina ingilinga mim go wer linga nanga redistong kimani of afade me karing nanga her sandatina mim go karmikra dus e mino karmikra dan mino sapsef sangami oh da so 20 euroko oh ja ta fu brak bakati dem manting. Ini wa mananga feng mamanda mantapu lefa manda oposo manda bilo ma inwa jaki feng de matak inwa mang na manfu eng maar man de la mantapu da mo legu uit sana asandati alas maka abiwan kromanti alas maka apwa apuku alas masa apwa kantasi of so. Maar obia de na obia tapu ma alla mala na wenti. Alla mala na wenti ma wenti sa atrawa edu omdat iniwa man abi en koni iniwa ma abi en sabi. A sabi sa a wenti fu you sabi. Inom kon vergelijk a sabi fu you na dif mi. If dif you lek van mi no sap nak drong. Mi ano wamang sa e hor mi bezig na singi. Mi ano wamang sa enak drong. I verstaan? Dat mi no mango play dromang. Omdat mi e shitak mang enak drong. Het is niet weggelegd voor mij. Het is niet iets dat in mijn straatje zit. Of pas binnen een 20 geloof. Dan lek van mo takbaka. Te was ma anu broko. Ikona flow. Het is niet mijn ding. Het is niet mijn ding dat met taps mana oso. Met tapus mana oso voor dresi ding. Het is niet mijn ding. Mijn ding is het geestelijk werk. Om je klaar te stomen. Voor te datrano be machi. A pensan de in you bere. Da a winti abe sabi. Voor wash you. Voor te den go na datra den kashi. Sana a fukasan de in bere. Ik hou me bezig met het geestelijke vervuiling die in reiniging terug moet komen. Dat is mijn werk. Mijn werk is niet om komen op te scheppen dat ik een grote winti heb. Mijn werk is niet om steeds in de media te komen en ik ben bezig met grootheid waanzin. Nee. Miji af adamo a bigi ma wan taki tire man ten taki. Ini wa yeye na yeye. Ini wa winti na winti. Dan mo legu uit abra apisi fu yeye. Dan ga ik een makkelijke voorbeeld nemen. Je hebt kleuterleesters. Je hebt schoolmasters. Je hebt bepaalde leerkrachten die lesgeven in de 6e klas. Je hebt docenten die lesgeven op de middelbare scholen. Je hebt ook mensen, onderwijsgevenden bij de Milo-scholen. Kan ik dan een Milo-juffie vergelijken met een juffie die kleuters opleidt? Kan ik een 6e klas juffie vergelijken met een docent, een professor die lesgeeft op de universiteit? Nee toch mensen? Maar allemaal na onderwijsgevende.
maar den detapu den schreefie. Een graadje hoger dan een ander. Zo is het ook binnen het winti geloof. Oké? Samtaki. Zo is het ook binnen het winti geloof. Professor Namoro heet titel bijna sa uabi. En professor is afkorting voor een woord sarima ekar bijna ikatak profeet. Maar teremei tak abra professor, dat is het een naam die erkend is door de gemeenschap. Het is een bekende naam die wereldbekend is omdat een professor. You abi professor san sabi mek bom. Amana professor voor mek bepaalde wapen atoombommen. Hij is ook professor. Amang na professor bijvoorbeeld voor mek dynamiet. Amang e ontwerp van juglit. Amana meester, doctorandus, professor. Zo zijn bepaalde dingen. En het is ook zo binnen het winti geloof. You abis mananga wa yeye. Maar yeye sas ma abi naf nakona mek pong, mek fiadu, ga winti pre, dansi, de sandati. Maar te akon fu dresi wasma ano aba sabi feng. Schoenmaker hou je aan je lees. En daarom meki we jompo tek fesi. Omdat uyere takwapwa ingi wan kromanti wan jebri. Maar you know abi weet fu dresi asma, fu pur bakru, fu jepisma, prati na liba, inaba sabi van reïncarnatie, inabi sabi fu duan bepaalde handeling, te wansma apwan soro, fu ayeye kan don tek siki, you know abeng. Maar you de werkelijk na wa ingi, maar ingi fu you naf naimoy ingi karko naf ser sanse strati, na ingi edwing. Dat you no kan vergelijk, univo, na die wan datra sa ejepi, wan bepaalde sani, want wa huisarts. Je no kan vergelijk, na wan man say wa hartchirurg, wan cardioloog. A huisarts ne opereersma. Zo ade binnen het winti geloof. Oké? Zo is het. Dus iniwa mananga fing. Maar man dina man tapu. Lek van manda opo, manda bilo. Zolang je in het winti geloof bent en je hebt een valse start gemaakt, ga je van de ene bonukampo gaan naar de andere. En als je ziet dat bonumangs steeds in de media komen om zielig te doen, of je ziet dat bepaalde bonumangs steeds in de media komen om verhalen te komen vertellen hoe geweldig ze zijn. Ze zijn in strijd met het goede. Dit soort mensen, ze zijn jaloerse mensen. Ze zijn bezig met zelfverheerlijking. En binnen ons winti geloof hebben we geen tijd voor zelfverheerlijking. Uno abaten dati. U abi ateng voor die desma a juiste informatie. If you see wan bonuman e constins e verteri tak impressie moro boom. If you see wan bonuma e kon a fen taki dis notek leri, dat notek leri na bakru mix. Abi wan kromanti, ma kromanti na wan kruising na wan bakru. Asma kan shi wan bonuman e halsman neer tak bus kondre na disi de manfu enaso en enaso na wan bakru mix apuku. Na wan takrusil moksi na nga akromanti a jebri. En im lukutaki bena a winti geloof. Wis brood men vreet, wis taal men spreekt. Dat is het. Te yushi, you sreka ondro wan aanstellerig bonuman. Te you tek leri, ondro wan bonuman say skepi. Te you tek leri ondro wan bonuman say hal alas maner. Wan bonu hosela fu alasma say kong. Je proberi fu potisma na ondro you. E denk taki you bigi moro ala obiamang. E skepi tak you abdisi en you na disi you geboren dape. Ika sap taki na wan apuku mix bakru. En na bakru e nyan buka. Te you shiwa obiama e kong e skepi. Maar nooit ei doe een spoor lek van was tigri. Bo doe een spoor. Werk tak alip een spoor na baka tak wan king ben deja, wan lion ben deja. Na wan obia mix bakru.
En im luku taki, zolang je shitaki wan bonumang, escape steens, tak eng aba besto winti, eng abisabi fudisi, eng na basi fu so wan sani, eng na professor fu so wan sani. You kan luku taki if ano wan chin siki bakru, e hor bakajeng, say konkru, en ane luku in a spiegel. Taki, ben ik zo perfect? Ben ik zo'n perfecte bonumang om mensen opzettelijk te misleiden? Dan moeten jullie voorzichtig zijn. Iniwa manangafing. Maar zelfverheerlijking komt niet van jezelf. Mensen moeten jou zien. Mensen moeten jou positieve verhalen buiten vertellen. Niet u moet komen om te komen opscheppen dat u dit hebt meegemaakt, dat u dit moet doen. Men werkt met bewijs. Precies zoals je bent aangehouden door de politie en je wordt beschuldigd als verdachte, maar onschuld is nog niet bewezen. Toch? Pas als onschuld bewezen is, dan pas kan de rechter een oordeel vellen over de feit wat je hebt verricht of over de negatieve daad dat je hebt gedaan. Maar op het moment dat je ziet dat anderen de media gebruiken om mensen opzettelijk in een dwaalspoor te brengen over het winti gebeuren die wij als zwarte mensen proberen positief te begrijpen, en er zijn paniekzaaiers, politieke bonumangs, politieke misleider de bonumangs, om mensen opzettelijk, toch, de mataki appel voor citroenen te verkopen, dan is dat niet goed. Toch? Ik ben nooit gekomen in de media en ik kan vertellen wat ik kan en wat ik heb en wat ik niet heb. Ik geef mijn informatie gratis uit voor de mensen die het willen begrijpen en mensen die het willen aannemen. Als men gaat praten over Manda tapu, atru, obia dena obia tapu, maar no you moest beginnen aan zelfverheerlijking. Ano you het wat kritisch is, ano you eba edig you schrevi le kolonel Mambuku. Ano you proberi na zelfverheerlijking. Ano you kariu schrevi professor. Ano you moest kariu schrevi staatsgevaarlijks of de mooiste amo mooiwang. Ano you ook knapu in een spiegel. Natuurlijk moet je tevreden zijn met jezelf. Maar iedereen kijk grap. Flow komt in de media. Dat me tak jongu mina moro mooi boy. Ika luku sa wani mina moro mooi boy. No amano mooi moro mi. Terwijl mi ede piri. Terwijl mi kies mama kerija. Maar ik ben er zo blind voor. Dat mi eshi misrefi. Mi e wakanga denki dat mina moro mooi boy. Precies zo abe ook toe. Yabisma bonumang. Say wakanga denki tak dena moro lepiwang. Yabi bonumang, say wakanga denki taki mina moro sabimang fu alla obiamang. Yabi sma say kombaka e die informatie alleen maar opschepperij omtrent het winti gebeuren. Het is reclame. Je moet het zien als het stukje veel geschreeuw, weinig wol. Zo is het binnen een winti geloof. En het moment dat ik probeer naar buiten te komen om mensen hun ogen te openen dat ons winti geloof geen taboe is, heb ik natuurlijk zoveel tegenslagen, ja. Je hebt mensen die naar me toe komen. Meneer Flow, jongen, de bonume alineer jaren Flow. De knap tapa ukudi gweja Flow. Sa de kosi jaren natuurlijk ook kost me omdat me no delek uno. Natuurlijk. Hoe we hoorden smaf doen toch? Anderen hebben weer iets die ze steeds vertellen. Meneer Flow, mi dat ne kooi na media. Mi dat die tegen de mij kooi na media. Nasma aisan de mij doe. Uno britak me kooi na media na. Bonichis. Kou. Uno lopso. Idioten. Hatuna. We bronnen. Tak me opos ma ai.
Samsa ubewa was desma ete nanga sochting. Ubewa wasisma etanga sochting. Natuurlijk wo bron toch. Ubewa kwinsanin alasma ai. En desma no mag actie. Dat wo bron toch. Dan me kuno kooi na media lek mi toch. Omdat te wama kange vrouw. We sluipen met afspraak apart aan mijn vrouw. We guarden mijn vrouw toch. Samsa, dat we raak toch. Dat we bron. Dus dat uno wan mi in de media toch. Want te was mako was we accident maar 60.000 euro. 5.000 euro. Fu wasi wa watra. Wan prapi watra na kane 1.000 euro. IT barki euro. Dat die me kona me opponents ma ai. Dat we raak toch. Dus dat uno wan mi in de media. Miyoku. Oh no, was uno wan mi ina. Daarom ik uno wan mi na media. Ube wan kaars makra. E wasisma na nga tingi watra. Ze is met zo. Dus dat uwan tan doen nga des ma so wani. Binnen 20 geloof. Tai des makra. Te was makong. Awan sukwa ogri dan awan trawang. Dat we dwing. Terwijl wa bonu kampu. Dat we bron toch. Daarom ik wil raak tap mi toch. Daarom tem ik knap in bepaalde groep. Teme wakagwe, de hoi grimi. Daarom ik in lukutak, de meesters maar zei hoi grimi na next. De meesters maar zei tak misani, de na next. Ik heb het 10 keer beter dansen. Maar wat is het? De realiteit. De waarheid doet pijn. Iniwa mananga fing. Maar iniwa mang na man fing. Obia dena obia tapu. Sabi aben koni. You aba sabi. Fu mek pong, nogo was bakru, tapusma, yo dede. You aba koni, toch? Fu kars makra, mena aba koni, fu don tek siki. If you go don tek siki, yo kraper, yo skreffen neffe. If you aba sabi, bijvoorbeeld, fu samotaki, potpai, of you na sabi man, fu dusan fu ingi. Te was maka, you no go serka kromanti. Inigano kromanti man. Te you aba sabi, bijvoorbeeld, fu pawinti, you na sabi man fu pawinti. Bepaalde broko te wans makong, asma, mekwa arede anu broko, no teka broko anu fiu, na fodu watren poti. Mayabi obia, sa abi bepaalde winti, dena winti tapu. Ama aba sabi fu pawinti watra, aba koni fu ingi, aba koni fu sreka kromanti, aba koni fu watra wenu, aba koni fu sreka apuku. Ma ano ala obia abide sabidati. Ano ala obia abide sabidati. Ma what is that ding? Te upot wan bord no mofo bodoro, bonu kampu. Do saptaki is a hustle business. Bepaalde bonu kampu des Hermitage Mall. Alasan ik kan vinden dape. Alasan ik kan vinden in bepaalde kampu. Iwan Bakru, ik kan go. Iwan Yorka, ik kan go. Iwa Wiswansma, je bent welkom. Iwa Waswa Apuku, ik kan go. Iwa Paitin Pasikir Wansma, ik mag go. Amang na wan de mambo taki universele bonumang. Universele bonumang. Sa echa watra echa faya. Efu gawan presi. Abonumang. E kosi flow contenu. Desmei tak negatief abra flow contenu. Isa fu seide? Na sandis mek de tak contenu nam tapu. Omdat deno wan bribi tak wan sma opo fu sordes ma tak obiane wasisma nga sosting. Deno wan bribi taki de mangsa e wasisma ino magawa bonu kampu da me klein neer you. Ame klein neer you, ame misbruik you. Ame meki hare ken jari. Ame meki du ome sot sani. Sma e goda pena kampu. Ala sot san de du langa de sma. A bonu yek paya bonu man fuga winti fuji winti prei e go in discussie nanga you ala de sot sandati ye gawan bonu kampu ala lis abonu meistri obia nanga you san payeng if you etak obia tongomora obia man ame wrak e tayu
If je gaat aan bonu kampu, aan mij doen een bepaalde san nangai. Sang you pai bijvoorbeeld, aan mij streef via nanga you. No een bonu man, no max via nanga was massa you streka. If me streka LCD, dan LCD ik kies wan chromanti. If a chromatic LCD eteri, telek paranam, dif mi etertanga latour rotonde, dan moet ik jou gunnen. En daarom praat ik over het stukje misgunnerij binnen het Winti geloof. Jullie misgunnen elkaar om de mensen te misleiden binnen ons mooi Winti geloof. Anoteer je weer mooi krosi. Of je denkt dat je weer wat mooi kimona. Of je weer die aisaboei. Of de salat wat je nou wintisma. Of je kweki in winti. Mino kweki in winti. Dan mek mine tak winti tori. Te uwa tak winti tori. Dem kona winti. Dan a engo shisa e pas na you. Mano mi kotokoi flow. Ano mi so flow san deja o knap tapa uku dan me fia taki ma angradisi dan mi dati. Nee, aanstellerij. Winti geloof gaat niet gepaard met aanstellerij. Winti geloof gaat niet gepaard met grootheid, waanzin en verwennerij. Ons Winti geloof is een serieus ding, omdat de moslim, de hindoe, de mohammedan, ze maken geen grappen met hun geloof. Het is steeds ons geloof die wij in geloven als Winti. Maken ze een fotje van. Alleen in ons Winti geloof is er geen standaard van denken. Dat alle bonumangs hun neuzen willen wijzen in één richting. Richten in één richting. Alleen binnen ons Winti geloof. Het is steeds een gehario trusu. Dat samen dat sabi. Of samen dat kontuja. Er is geen eenheid binnen ons Winti geloof. Dat is waarom de andere bevolkingsgroepen geen respect voor ons hebben. Er is geen speciale dag die we kunnen hebben, dat alla bonumang, smananga a Winti geloof, ik kon wang, we hebben het niet. If one sma op one presi, pe we go, lek winsa ap kande ep chimoni, op one presi pe obiama mus mi den srefi, I kan sap taki o wanisma leken bakasei. O wanisma boyging, omdat mi apwa organisatie. En daarom is het moeilijk binnen ons Winti geloof. We hebben geen tempel. We hebben geen plaats. We kan fiti voor upotu edekonawang. Om alle neuzen in één richting te richten. Dat is het probleem die we hebben binnen ons Winti geloof. En daarom hebben we altijd een vijandelijke houding naar elkaar toe. Want als eentje probeert op te staan om de mensen te wijzen dat zaterdag geen zondag is. En 1980 is al voorbij. En 2025 is al verstreken. Dat wil zeggen, het stomme tijd waar die jullie hadden. Om de mensen dom te houden. Om de mensen uit te buiten op een slimme manier. Dan natuurlijk gaan jullie mij haten. Natuurlijk gaan jullie boos op mij worden. Omdat wat doe. Het is a ube dulangasma. Uwan mekisma trap tapu viri. Uwan mekisma wasanga gotro watra. Uwan du ala sanita kwe kar alasma kra. Zolang uno kar kra. Zolang uno doe desandati. We wan kot karta e jidesma sem verhaal. We wan ap voorgesprek langasma. Fos dat het is maar verteerukba, dan is zijn verhaal dat we verteren. Toch? Tegen een bonu kampu, im tak zei die kong. Dan meteen is maar taki tapu mofo, tak next. Dan we rakam tapu toch? We rakam tapu toch? Omdat die aladef de sem lees zou je desma, asem lees. Alas mij kies asem lees toch? Dan natuurlijk te moeten tak meneer. Apukufyu. Ane dilanga fouru brudu. A bakrufyu. Fawe was alas manga blaka fouru. Da if mi teigu aki a obia disi. Te yo praten in on pot brudu nesting.
Da ya bitrasan sa yo chenchi a brudu. Maar if alla bakroe wasanga brudu. Alas masako we kwinsan in de ai. Het is een standaard. En doordien a standaard. Zo abi. E brokonesma. Vanaf het eerste dag. Leksa de be wan doen nanga mi. Fu brokomi. Den brokomi nanga de bek. Maar in het geestelijke hebben ze me nooit kapot kunnen maken. Omdat na zo God make me. God make me voor me gisma informatie. Omtrent het winti geloof. Men had het voor mij voorspeld. Dat Theodoro Wama voor 40. Jo tak sani nangai mofo. En ataki di yo taki. Do boose you. Do wish you. Do wins ogrigi. Do woop tak san sanangai. Tak ik kan kooi na media. Voor den kan tak you back ben biggie. Ik had het voorspeld. En de biggie man sabe thema san dat taki. Libis man on lop you. Theo taka true. Maar if Gado seni. Voor do dati. Voor oposma ai binnen het winti geloof. Dat yo shitaki. De moutegi. Omdat die. Uno wan mek mi taki tak apuku ne was one day. Uno wan mek mi tijdens mataki kantasi ne streka one day. Uno wan mi tijdens mataki waarom is de winti pre verplicht? Nee, wa obia e bepaal. O ting a wan pre. En ta obia wan pre. Am sorgu taki im fenroko, im apkoloku. Toch? Fi kampai. En Theo di kratafra. Mi be tijdens mataki. Je di wan kratafra jaso gota 4 kinderen. Dat in jou wan sababrede no ma ini. Omdat het een afkijkwerk is die we hebben binnen ons winti geloof. Yo jiwan kratafra nanga brai doksi. Yo jiwan kratafra salangaf jagota paranam. Dat kan de asan dat die, omdat nou een standaard. Omdat dat wan kratafra apong, abdisi, abdati. Het is een standaard. Terwijl obja no wan next. Obja be wan sabawatra. Abe wan pis sababrede nanga ale watra. Dama barko dama aben krachtig ba. A obi abe wan gewoon wan brai foru. E wan abe wan ipchi sout fisi alesi. Abe wan pinda alesi. E wan be waning. Dan natuurlijk wou kam tapu. Wan misref ji kratafra. Fudu no be sabi. Mi kratafra be langa. Abe fatu abe deki abe bradi. Mi las ome dusun. Fuji wan kratafra. Wansa nomo minyang. Tusa nomo minyang. Imag ching. Ino manyala de sani. Dan natuurlijk Timothée de smataki. Jullie moeten stoppen met standaarden binnen ons winti geloof. Of het afkijksel. Of de mataki. Het kopieersysteem binnen ons winti geloof. Jullie moeten stoppen ermee. Winti is de eenvoudigste ding. Winti is geen grote investering. Als iemand naar Flow komt of bij mij komt en ik zeg je, ik ga jouw werk voor jou bijvoorbeeld €500 doen. Dan ga je bij je neef, dan ga je zeggen, zo Roko kan kost €500. Tisha mo yo pai €500 van Roko disi. Amo jote you. Isapu zeide, gona ma zei tek €20,000. Want omoro voer je pai, omoro je bribitak dape je pide. Ilo kan kona flow mi ben juwan tori wa yarteng. Kom takatori baka. Een aantal jaren geleden dat ik het ook vertel bij Radio Koyeba. Wans ma be kami fuwa obiasani. Dat die asma kona mi da mo yepe na wansani da mi teiga asmataki auroko samim go duji na sabana. Da mi denk na asefu yuda safana mi bem go. Omdat asma be apwa lowe ma apuku. En des rituele sami bem go duji asma. Dan mi bem chako taki, mi be ap fefi biri fanodu. Mi be abi wan batra sopi fanodu. Mi babi kande warek eksi fanodu. Fu be dwa sanjasma. Mangasma tak moy. Bakadati asma purwa leis fu wan trabonumang. Asma be de nanga wan tu famiri fenja. Da awan biri sami aksi da trabonuma be aksi tu krat biri. Awan sopi sam aksi, abonuma be aksi, tuk taki, timba trapalum. Atra abonuma misa be aksi warek eksi, abonuma be aksi feifi rek eksi. Isap tak deno komoro nami, omdat auroko dat no kan doen nooit nanga wa eksi. Auroko dat I kan doen hoogstens nanga 20 rek eksi. U verstaan?
Da ano konami. En omdat mi access ma atenati 7000 SRD. Fumigo dwa uroko. Dat de familie tegen tak na lolo sana modu. Dat betere upai moro diri, want goedkoop is duurkoop. Goedkoop is duurkoop. De dek tak na wawagi je go bij. De dek kawan Nike pata je go bij. Goedkoop is duurkoop, ne de go dape. Want daar hebben ze duurder betaald. Intussen, alla de reserve soppie. Aksabo no ma pere de ta. U gebruik, u chat 20 rek ik zie. Pede rest de. Of ha? 60 karton sweet soppie. Mi be actie 3 no mo. Dus mi no ma dwa roko. Want upai moro minder. En umcha moro minder sani. Ushi? Dus na de sandi si. Soms a unu streve sukune rommel funo. Unu streve sukune sani. Omdat u uloba aanstellerij. Uloba samai sani. En daarom ik ishitaki. A winti geloof unu altijd abruya. Ini wa man na man feng. Man de na opo man de na bilo. Ma man de na man tapu. Asanat sabi. Wa winti. Ano a ceremony na asma ai. Na dat o chakoloku. Na dat o meki defemde. If je libi binnen a winti geloof. En je doet kotaki aan prijsopdrijving. In bepaalde gevallen. A money dat no absegi. You know sapsa im dunanging. En toch ja want to saka saka. Kan de asma pai mi kotaki. Wam chimoni. Pe abo aksi. Da bijna even wan Florida water tanja. Asma urakai tapu. E pai wan taxi voor 200 SF. We hadden 1500. Koteke in Batra Florida water. Alla de soort wan dat to abi. Tewe suku yepi. U in Atino Boom. Terwijl suku yepi, u bo fati takru. Als jullie nog niet hebben losgelaten die zelfreiniging naar elkaar toe, gaan jullie nooit hulp vinden binnen ons winter geloof. Dat was mijn korte live. Hebben jullie gehoord? Dus natuurlijk, iniwa man dina man tapu. Asanat unom vergiti. Yabi obja in soortu. Allemaal na onderwijzeres, allemaal na school toe. Maar yabi korpschef is de hoogste niveau voor school toe. Mino sabe van tweede wana kom sarsi. I verstaan? Mino sabe mi take moet binnen een wet voor lanti. Na in het onderwijsleven bijvoorbeeld, daar heb je professor in een wiskunde, je hebt je professor in een hartspecialist, je hebt je professor in een pissie voor make bom. Allemaal een professor, maar allemaal hebben hun eigen taken. En hun eigen werkafdelingen die ze voor mensen kunnen doen. Zo heb je het ook binnen het geloof. Het wintergeloof heeft geen tijd voor opschepperij. Dat je naar Basidisi, je naar Chimboy, je naar Dati, naar Bakru. Naar Bakru. Alla bonuma say skippy. De mij knap tap uku. Dat de lukuneur. Dat ai dit nap chima. Saman dat sabi. Jullie hebben die kromanti, maar a kromanti voor dogla. Waba apuku ma apuku dogla. Im select the good, the bad and the ugly. If je no praat, if je wakananga ala den 3. Of je wakananga boom, of je wakananga bad, of je wakananga ugly. Maar no if ala 3 e wakanga you. Tide temi kon jaso, je lop mi. Tamara temi kon, je wakam tapu je taide obiaf mi. Baka wan pis baka, i wan fetanga mi. Dat na the good, the bad and the ugly. E yabi man sa if hoor pangi na de neki, e play bonu man. Im lukutak de man na va afdeling the good, the bad and the ugly. Ik groet. Bepaalde objamafding. Ik kan je de objamafding kapisief lucky. If you come to shoot, shoot, don't talk. Dat na apis voor winti. Te you kon do. Fu yepi. Chawa yepi ko in a winti geloof. Inom tak taki. Im do. Im do. If you come to do, don't talk. Dat na ben de slogan voor Lucky Luke. Ik groet. Ik hoop dat jullie weer iets hieruit hebben geleerd, ter mensen. Prettige zondag voor al mijn fans. En de nieuwe fans zijn ook welkom om te leren. Doei.